Energiat. Dünamiit. Number 8 oodatakse siia ka Ragnar Kaljustet, kes siin kolmandas eelsõidus jäi küll raja äärde, aga tundub, et praegu siia poole hetkel veel liikumas ei ole, kas tõesti see tehniline probleem, mida nad seal, mida ka Ragnar veidi läbi elama, on ikkagi olnud nii tõsine, et sõita ei saa tulla, sõitma ei saa tulla, natukene on veel aega, loodame äkki ikkagi midagi meeskonna poolt suudetakse kokku panna ja saaks ka Ragnar tulla sõitma esireasse kohta. Ma jaksin siin olemas teine rida, Franz Palts, number 10 on kohal, number 37 Vahur Kupper kohal, oodatakse siia ka number 13 Sander Sepp, aga tema on siin saanud võimaluse, aga ka Sandrit praegu ei ole ja Kaarel Kurvits kolmandast lainest number 5 on ka juba stardijoonel koha sisse võtnud. Ja kangesti tundub seda moodi, et ja liigub Sander Sepp, number 13, liigub ka ikka sisse finissi või stardialasse ja võtab siis teises laines ka koha sisse. Nii et tundub, et Ragnar Kaljuste ikkagi jääb kõrvale täna sellest võimalusest proovida ja üritada juba tõusta siit B-finaalist A-finaali välja. Nii et Gabriel Koort, Travis Pärs, Franz Palts, Sander Sepp, Vahur Kupper ja Kaarel Kurvits ootamas oma hetke nüüd. Ja oleme siis suurte finaalivoorude ootuses kõigepealt siis crosskartide B-finaalist.